Tere tulemast keikustesse ja muinas tulete öölle ja panemme kohe lökke pelamaan. Ja päikke loojung oli niinku alati sun keikustes väga ilus. Ja lootamme, että tulette muitukin siellä sitä päikke loojungut vaattamaan ja baari nauttimaan. Ja panemme lökke palamaan ja siis meillä on ensemble. Kaikki muusikat, meillä on Antsi ja Linda on siellä, meillä on kalaa, piirukkat, kaikki värkkisärkki, baaris on jookki. No, kaikki asiat on olemassa ja luotamme, että saamme tore ehku ja et läheb korralik tralliks. Hakkamme pihta vai? Hakkamme pihta vai? Ei kuule, hakkamme pihta! Давай! Ma ei ole siin esimest korda, ma ei ole juurtega Saaremalt, esivanemad on mul Virumaalt ja mind on toonud siia mitte juhus, vaid soov olla teiega koos. Täna me tähistame, või mitte ei tähista, vaid muinas tulede öö on selline traditsiooniline hetk, kus paljud inimesed meenutavad neid, kes on merel ja kes on merelt tulemata tulnud jäänud. Aga meil on täna ka teine päev, mis on võibolla jäänud kahe silma vahele. Täna on see päev, kui 25 aastat tagasi
Eesti riik. Eesti riigist lahkus Vene sõjavägi, ehk me saime vabaks. Vabaduse tunne on kõigile see tunne, et olen ise oma maal peremees ja tunnen seda, et olen vaba. Võin öelda, võin mõelda, võin olla ja tunda, et olen oma maja, oma maa peremees. Täpselt 25 aastat tagasi, kui viimased Vene väeosad lahkusid Eesti riigist, oli see kellaaeg 21 ja 10 minutit. Täna ma tulin oma hea sõbrale Niklase juurde tähistama seda suurt rahvus, head külapidu või head küst meeleolukat pidu. Ja siis ma mõtlesin seda, et me peame tähistama ka seda hetke, kui me tõesti saime vabaks ja me 50 aastane okkupatsioon lõppes. Nii et ma ei tea praegu kella, aga meil on praegu see hetk, kus me jäädvustame selle hetke 25 aastat tagasi, kui Vene viimane raudtevagun ületas Eesti piiri. Selleks on jäänud meil 2 minutit. Aga nüüd ma tahaks rääkida nii Küllist kui Niklasest. Mõlemalt ma tunnen päris pikka aega. Niklasega me purjetame erinevatel võistlustel. Niklasega me sõidame nii Lõuna-Prantsusmaa meredel, oleme ka Aasia meredel sõitnud ja päris hästi oleme nagu hakkama saanud. Et ma sooviksin, et kõik kogu see kogukond tuleks ja naudiks seda kõiguste sadama arengut ja lööge punti. Tunnustage inimeste panust ja seda lootust ja usku, et asi läheb paremaks. Et no olen natuke aega, mis sa räägime? Et täname teid kõiki, et täna tulite Niklase ja Külli peole. Ja Niklas, ole hea, süüta tuli.
Oh! Wow! Is all you have to do to make it real. Then you wouldn't have to say that you love me. 'Cause I don't really know what. Thank you.